Aurskriða féll á tvö íbúðarhús í Varmahlíð í Skagafirði síðdegis. Engan sakaði en útlit er fyrir að töluvert tjón hafi orðið á húsunum. Börn eru óvarin fyrir delta-afbrigði kórónuveirunnar og því ættu stjórnvöld að íhuga bólusetningar barna þegar frekari niðurstöður úr rannsóknum á bóluefnum liggja fyrir. Þetta er mat prófessors í ónæmisfræði. Aðsókn í Tækniskóla Íslands fyrir næsta haust slær öll met. 700 nemendur fá ekki skólavist, þar af helmingur þeirra sem ætlaði í nám í byggingafræðum. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir dómsmálaráðherra ekki hafa farið út fyrir valdsvið sitt með samskiptum í Ásmundarsalarmálinu. Ráðherra spurði lögreglustjórann á aðfangadag hvort afsökunarbeiðni kæmi frá lögreglunni vegna umdeildrar færslu málið. Hiti fór yfir 26 stig á Austurlandi í dag og brugðu sumir á það ráða kæla sig í hitanum. Gestir í Atlavík voru fegnir að sólin væri í felum á bak við ský því annars hefði orðið allt of heitt. Gott kvöld. Ekki er ástæða til að bólusetja börn á aldrinum 12 til 15 ára gegn COVID-19 á meðan smittíðni á Íslandi er lág, segir prófessor í ónæmisfræði. Hins vegar eru börn óvarin fyrir delta-afbrigði veirunnar og því ættu stjórnvöld að íhuga bólusetningar þegar frekari niðurstöður úr rannsóknum liggja fyrir. Börn á aldrinum 12 til 15 ára geta nú fengið bólusetningu með Pfizer. Þessi hópur verður hins vegar ekki boðaðir í bólusetningum líkt og gert hefur verið við aðra forgangshópa. Og er fyrirmæla beðið frá sóttvarnalækni hvernig skuli standa að bólusetningum hópsins. Ef hann tekur það ákvörðun að boða þessa árganga í bólusetningu, þá munum við færa það bara inn í svona hefðbundna skólaheilsugæslu, en það er alls ekkert komið á það stig. Ragnheiður segir fjölmarga foreldra hafa haft samband við heilsugæsluna vegna bólusetninga barna sinna. Heilsugæslan haldi hins vegar að sér höndum á meðan niðurstaðna frekari rannsókna á áhrifum bóluefna á börn liggi fyrir. Þannig að ég myndi svona vilja hvetja fólk til að aðeins að bíða átekta og það er verið að bíða eftir frekari rannsókna niðurstöðum fyrir þennan hóp og ég held að sem svona ljúft að leifa börnunum að njóta vafans þangað til að það liggur fyrir. Lyfjastofnanir Bretlands, Bandaríkjanna og Evrópu hafa veitt leyfi fyrir notkun á Pfizer bóluefni fyrir börn á aldrinum 12 til 15 ára. En misjafnt er eftir löndum hvort börn í þessum aldurshópi eru bólusett. Ingileif Jónsdóttir, prófessor í ónæmisfræði, segir Pfizer rannsóknuna gefa góð fyrirheit. Eins og staðan hér núna með lítið smit er kannski ekki nauðsynlegt að bólusetja börn. En ef að fer að sleppa inn hérna meira smitandi afbrigði eins og delta afbrigði sem er ráðandi í Evrópu að verða, 90% af öllu smitum í Bretlandi, að þá og er meira smitandi, fleiri sem leggjast inn á sjúkrahús, að þá eru börnin óvarin. Þangað til sé aðalmálið að tryggja að skæð afbrigði berist ekki inn í landið á meðan börn eru óvarin. Hins vegar ættu stjórnvöld að íhuga að bólusetja börn eftir því sem frekari niðurstöður öryggi bóluefna liggja fyrir. Og það sem höfum hingað til er fyrst og fremst mjög sannfærandi um að það sé bæði verndandi og öruggt. Þá ætti fólk að íhuga sérstaklega hvort þörf sé á að bólusetja börn áður en haldið er í ferðalög. Nú sóttvarnalæknir hefur líka lagt til að fólk sé ekki að fara óbólusett til útlanda og ekki með óbólusett börn til útlanda. Við vitum að því er ekki fylgt. Og þá held ég að fólk ætti að íhuga það hvort að þessi ástæð til þess að bólusetja börn ef það er að fara með þau á svæði þar sem eru miklar sýkingar. Og þá höldum við norður í land því tvö íbúðarhús skemmdust í Varmahlíð í Skagafirði síðdegis eftir að aurskriða féll á þau. Engan sakaði en útlit er fyrir að nokkuð tjón hafi orðið á húsunum. Anna Þorbjörg Jónasdóttir, fréttamaður okkar, er á staðnum. Hvernig eru aðstæður, Anna? Já, þær eru svolítið furðulegar því að maður horfir bara hérna á risastór gat í götunni og húsin fyrir neðan hafa orðið fyrir aurskriðu og líta nú ekkert vel út, það eru brotnar rúður og annað. En hann er hjá mér sveitastjóri Skagafjarðar. Hvað gerðist hérna í dag? Já, það er eins og þú sagðir, það fyrir í dag svona fjöguleitið hér þá féll bara stór aurskriða úr götunni hér norðurbrún. Og úr jarðveginum hérna á milli gatna neður á þessi tvö hús við Laugaveg 17 og 15 við Varmahlíð og þið sjáum við afleiðingarna hérna fyrir neðan. Og er þetta ekki svolítið sérstakt svona með við tíðina? Það er hérna hásumar og hlýtt og ekki búið að blautt? Jú, þetta er auðvitað svolítið sérstakt en við urðum vör við jarðsig hér síðlega vetrar fyrir ofan hús númer 17 og fengum sérfræðinga frá ofanflóðasíði veðurstofunar og fulltrúar verkfræðistofu með okkur til að meta aðstæður.
og vorum búin að undirbúa núna jarðvegsskipti sem átti að fara í akkurat hér í dag og vélar voru komnar á svæðið. Við ákvaðum að bíða hins vegar núna þar til í dag eftir að þorna aðeins jarðvegur áður en að erði farið af stað til að hleypa ekki neinu af stað, en þetta gerðist. Og það kannski það mikilvægast að var eitthvað fólk heima? Nei, sem betur fyrir var engin heima, þannig að það var ekkit manntjón og hérna, en svo bara eftir að meta tjón á húsum. Einmitt, þetta var töluvert tjón, en óttist þið eitthvað frekar í skriðuföll? Já, við höfum áhyggjur af því og við erum búin að girða þetta svæði af hérna, 1-6 hús undir og gætum mögulega útvíkka þetta svæði og það er ljóst allan hér í nótt er enginn að fara að sofa í þessum húsum meðan við metum aðstæður. Þá þakka ég bara fyrir og við kveðjum hérna úr Varmahlíð í Skagafirði. Sömulegis kæra þakki fyrir þetta, Anna Þorbjörg. Og við snúðum okkur að öðru því tölvuleikjafyrirtæki Solid Clouds hefur nú þegar náð settu markmiði í hlutafjárútboði sínu þótt enn sé tæplega sólarhringur þangað til útboðinu líkur. 40 milljónir hluta voru til sölu en heimild var til að selja alltaf 58 milljónir hluta ef eftirspurn væri fyrir hendi. Í tilkynningu frá Solid Cloud segir að nú þegar hafi borist áskriftir fyrir 58 milljón hlutum. Verð á hvert hlut var 12,5 krónur og hefur félagið með þessu tryggt sér 725 milljónir króna. Almenn viðskipti með bréf félagsins hefjast þann 12. júlí. Þetta er fjórða hlutafjárútboðið á skömmum tíma þar sem eftirspurn er umfram framboð. Tvöföld umfram eftirspurn var í hlutafjárútboði Síldarvinnslunar í maí og margföld eftirspurn var eftir bréfum í Íslandsbanka og Play. Tækniskólinn þarf að vísa frá helmingi þeirra sem sóttu hefðbundið nám í dagskóla á haustönn. Það stefnir í að 700 nemendur fái ekki skólavist næsta ár en þeir voru á 300 í fyrra. Stjórnmálamenn þurfa að marka stefnu til næstu ára, segir skólameistarinn. Aðsókn að tækniskólanum hefur aldrei verið meiri. Möguleikar þeirra sem orðnir eru 18 ára fá skólavist eru minni en áður. Grunnskólanemendur ganga fyrir. En þeir eru bara svo margir núna, þeir voru yfir 400 þetta árið, þannig að þeir fylla mörg pláss, samhliða þessu eru aukin aðsókn og þessu fylgir því að við getum ekki tekið nema cirka helmingin. Hvað eru þá að vísa mörgu frá? Það stefnir að það verður svona 700 manns. Hvað verður nú þessa nemendur? Sumir komast inn í öðrum skólum, aðrir bíða til áramóta og freista þess að hérna komast inn þá. Þá er ekki þessi mikla grunnskóla aðsókn og þá getum við tekið fleiri eldri inn. Átak til að hvetja nemendur til iðnáms hefur skilað tilætluðum árangri. Það er að ganga eftir en það vantar fjármagn. Já, við erum bara sem kerfi ekki alveg tilbúin og það hefur fjölgað nemendum í okkur og aukist aðeins fjármagn til okkar. En það er bara engan veginn nóg til þess að mæta þessari miklu auknu eftirspurn. Þannig að það sem er búið að vera að tala fyrir er að takast en við erum bara ekki alveg tilbúin. En hvað er til ráða? Öll ríkisstjórnin að horfa á þetta og setja marka stefnu til næstu ára og virkilega sem sagt fara bara í góða skipulagningu á því hvernig ætlum við að mæta þessu sem búið að stefna að í mörg ár. En hefur ekki pólitíkin haft nægan tíma til þess að velta þessu fyrir sér? Ég skal ekki segja það, jú eflaust og það er margt mjög gott búið að gera. Tækniskólinn þarf að vísa mörgum frá á sama tíma og margir kvarta undan því ekki sé nógu mikið framboð á húsnæði. Já, allt og mörgum. Þar erum við svo yfirfull við fjölga nemendum í byggingagreinum rúmlega 200 undanfarin bara 3 ár. Þannig að skólinn er óbúslega þétt setin og við þurfum að vísa þar hvað helmingunum frá sem sækist eftir því að koma í byggingagreinar. Lögreglustjóri höfuðborgarsvæðisins telur dómsmálaráðherra ekki hafa farið út fyrir valdsvið sitt þegar hún hringdi í hana í tvígang á aðfangadag. Ráðherra spurði lögreglustjóran hvort lögreglan ætlaði að biðjast afsökunar á færslu Ásmundarsal þá morguninn. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra spurði Höllu Bergþóru Björnsdóttur lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu hvort lögreglan myndi biðjast afsökunar á dagbókarfærslu sinni á aðfangadag sóttvarnabrot í Ásmundarsal. Í færslunni stóð að ráðherra í ríkisstjórn Íslands sem reyndist vera Bjarni Benediktsson hefði verið meðal gesta í salnum á Þorláksmessukvöld. Halla Bergþóra greindi frá þessu á fundi stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í byrjun mars. Samkvæmt heimildum fréttastofu spurðu nefndarmenn lögreglustjóran út í samskipti hennar og dómsmálaráðherra á aðfangadag en Áslaug Arna hringdi tvisvar í lögreglustjóran þann dag og spurði hvort það kæmi afsökunarbeiðni frá embættinu vegna færslunar. Í ljósi þess að það hafði verið tilgreint sérstaklega að ráðherra hefði verið viðstaddur. Halla Bergþóra vildi ekki veita fréttastofu viðtal í dag og ítrekkar í skriflegu svari að hún ætli ekki að fjalla nánar símtölin við dómsmálaráðherra.
Samskiptin hafi snúið að upplýsingagjöf og telur hún að ráðherra hafi haldið sig innan þeirra heimilda sem hún hefur til upplýsingaöflunar frá forstöðumanni stofnunar sem heyrir undir hana. Þá metur lögreglustjórinn það svo að ráðherra hafi ekki verið að hafa afskipti af rannsóknum rétts máls. Ekkert er tilgreint í svarinu varðandi spurningu ráðherra afsökunarbeiðnina. Rannsókn lögreglu á málinu lauk nýlega með sektargreiðslu staðarhaldara Ásmundarsalar. Samkvæmt upplýsingum frá ríkislögreglustjóra voru skráð 237 brot á sóttvarnalögum í faraldrinum. Ekki náðist í Áslaugu Örnu í dag. Eldgosið í Geldingadölum lifir enn góðu lífi, hraun streymir nú í nátthaga, mun leita út fyrir það svæði á innan við tveimur vikum og renna yfir Suðurstrandaveg. Vísindamenn keppast við að setja upp mælitæki sem fara eiga undir hraunið. Verið að setja upp mælitæki sem eiga að fara undir hraun þegar það rennur út úr nátthaga. Ármann Höskuldsson, eldfjallafræðingur, var á vettvangi í dag en lítið sást fyrir þoku. Unnið var að uppsetningu mælitækja. Vísindamenn vilja mæla þrýsting, átak hrauns á undirlagið, hitan í hrauninu og undir því og hvernig hitin berist í jarðveginn undir hrauninu. Þannig verðu unnt að áforma hvernig ljósleiðarar dugi til að takast á við kraftin í gosinu og hversu djúft hitin kemst. Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur, segir að stutta stund í gærkvöld hafi gígurinn verið með svo lítinn uslagang eins og hann orðar það. Dregið hafi úr óróa á svæðinu. Nokkrum klukkustundum seinna jókst órói á ný. Þessar vangaveltur að gosi væri hætt, að þær náttúrulega hurfu eins og dögg fyrir sólu, menn voru reynda búin að sjá þetta úr flugvél, held ég klukkutími eftir að óróin datt niður í gærkvöldi, þá sáum við að það var ennþá hraun sem svo kvika í gígnum. Þorvaldur bendir á að á yfirborðinu sjáist aðeins 20% af heildarvirkni gossins. Yfirborðsvirknin sé einungins lítill hluti af heildarvirkninni. Jafnvel megi líka þessu við brauð sem sé að hefast. Hraunið sé komið á hreyfingu fyrir ofan nýju stífluna við náttaga. Það eru greinilega göngarnar neðar sem að gígurinn dæli hraunkvikun inn í og það miðlar hrauni niður í Meradali, niður í Síðri Meradali og eins líka niður í hérna inn í gegnum Geldingadalina og það niður í náttaga. Það er fullt af það sem við kallum innri farvegum sem eru huldir augum, eru undir skorpunni. Og einn besti vitnisburður að það er raun að vera vökva kjarni eða hraunkjarni inn í hrauninu, sem hraunvökvi, sem raunur nær yfir meira og minna alla breiðina í hverjum dal fyrir sig. Vegna þess að ef þú horfir á yfirborðarhrauninu, þá er það næst í alveg slétt. En það er samt sem var að tjekkast upp. Alþingi verður kallað saman til óvænts fundar næstkomandi 3.–7. júli til að leiðrétta eigin mistök. Í vor samþykkti þingi breytingar á lögum fjármál stjórnmála samtaka og frambjóðenda. Við þinglega meðferð málsins urðu þau mistök að ákvæði listabókstaf stjórnmála samtaka í lögum féllu brott. Þar á meðal ný samþykkt breyting sem heimilar rafræna söfnun meðmæla með flokkum. Ef ekkert væri aðgert, yrðu því engin lög í gildi listabókstafi stjórnmála samtaka fyrir kosningarnar sem fara fram 25. september. Úlf Kristesson, formanni hægri flokksins Moderaterna, var í dag falið að mynda nýja ríkisstjórn í Svíþjóð. Forseti þingsins tilkynnti þessa ákvörðun sína eftir að var rætt við leiðtoga allra flokka, en rúm vika er síðan þingið samþykkti vantraust á stjórn Stefans Löfvens. Moderaterna er næststærsti flokkurinn á sænska þinginu með 70 þingsæti af 349 og þarf líklega að leita stuðnings miðflokksins eða Svíþjóðar demókrata. Kristesson fær 3 daga til að reyna að mynda stjórn. Þingforsetinn getur 4 sinnum veitt formönnum stjórnarmyndunar umboð, en ef engum formanni tekst að mynda stjórn þarf að boða til aukakosninga. Det skäl som jag åberopade även 2018 när jag gav Ulf Kristersson första sonderingsuppdraget då, nämligen att han är ledare för det största partiet i den grupp av partier som fällde statsminister Stefan Löfven. Och då är det rimligt att han då får undersöka möjligheterna att ersätta Stefan Löfven som statsminister. Þjóðfrelsisreyfing Tigrahérads í Eþíópíu náði í gær valdi á höfuborginni Mekele. Stjórnarherinn hefur flúið borgina og lýst yfir einhliða vopnahléi. Bardagar hafa geisað í Tigrahéraði í Eþíópíu síðan í nóvember í fyrra þegar stjórnarherir Eþíópíu og Eritreu réðust á þjóðfrelsisreyfingu Tigray sem berst fyrir sjálfstjórn á svæðinu. Hersveitirnar eru sakaðar gróf ofbeldisverk. 100,000 búa við hungursneyð í héraðinu og rúmlega 2 milljónir hafa þurft að yfirgefa heimili sín.
Síðustu vikur hafa varnarsveitir Tigray sótt hart að héraðshöfuðborginni Mekelle og í gær tókst þeim nokkuð óvænt að hrekja stjórnarherinn frá borginni. Ríkisstjórn Eþíópíu lýst í kjölfarið einhliða yfir vopnahlé að þeirra sögn meðal annars til að gera bændum kleift að nýta uppskjörutímann. Megvat kaltjáli, bæma hafra svo mjög fættar og tjöggur kallal ærl. Veg kallal mjög mellas sæ hún að metat. Ég mjög tjöggur úst í gæmal maður nýjum hafra svo. Forseti landsins hafði áður þvertekið fyrir að lýsa yfir vopnahlé því fullnaðar sigur stjórnarherana var í handan við hornið. Talsmenn þjóðfrelsishreyfingarinnar segja stjórnarhermenn hafa farið ránshendi á leið sinni frá Mekelleborg. We are fighting enemies who would not stop at nothing before they could crush the people of Tigray. It's not war. We don't call it a war. We call it law enforcement operations. If somebody violates the rule of the country, the rule of the land, it must be brought to the law. We met many people there who said that they have a lack of food. I cannot verify whatever we have come across because I was not there. I didn't listen to it. And don't ask me such questions. All right. Tekjur Landsvirkjunar af raforkusölu hafa aukist mikið á þessu ári. Viðspyrna á mörkuðum hefur verið meiri en greinendur gerðu ráð fyrir. Rúmlega 60% hærra verð fæst fyrir sölu á rafmagni til álfyrirtækja með við sama tíma í fyrra. Líkt og önnur fyrirtæki fór Landsvirkjun ekki varhlut af COVID-19 faraldrinum. Eftirspurnin dróst mikið saman, hreinlega dæmi að markaðar okkar viðskiptavinir lokuðust. Hversu mikill er þessi viðsnúningur? Þetta er meiri viðsnúningur enn við áttum von á. Enda má segja bara almennt hafi svona viðspyrna mörkuðum verið miklu kröfturi heldur en greiningaraðilar og aðrir gerðir ráð fyrir. Landsvirkjun veitti tímabundin afslátt sinn á því við 6 mánuða tímabil á síðasta ári. Verðið á áli lækkaði. Í fyrra skilaði sala á rafmagni 1500 bandaríkjadölum fyrir tonn af áli. Núna er verðið 2400 til 2500 bandaríkjadalir. Hagnaðurinn dróð saman í fyrra meðal annars út af COVID. Eru það að sjá fram á það að þetta verið vel með ár? Við erum búin að gera opinberar núna tölu fyrir fyrsta ársfjórðung og raforkusalan var bara býsna góð og raforkuverðin aldrei verið hærri. Staðan í miðlunarlónunum er undir meðalagi eftir þurran og kaldan vetur. Sérstaklega á Þjórsár og Fljótsdalsvæðinu. Þurfið þó að hafa ágjöra því að þið séu að lendi í vandræðum með að afhenda raforku? Stærsti hluti raforkuframleiðslunar fer fram til stórnotenda, þannig að það er svona tiltölulega lítill hluti af í stóra samhenginu og í raforkuframleiðslunni sem fer til heimila og fyrirtækja. Orkunni hitan því eftir einstaklega kaldan maí og hreti í júní er nú hálfgerð hitabylgja á Norðurlandi. Bændur við Eyjafjörð eru nú byrjaðir á fyrsta slætti sumarsins. Eftir mikla umhleypinga í veðri eru nú loks góðar aðstæður til sláttar og sprettan er ágætt. Hún er allt í lagi en auðvitað miklu seinna heldur en svona í meðalári, svona einhverjum hálfum mánuði, þremur vikum seinna. Nú hefur verið hálfgerð hitabylgja norðanvert landið en að sama skapi mikill vindur. Það hefur áhrif á sprettuna og heyskapinn. Jú, það er mjög góð áhrif á sprettuna og líka auðvelt að heyja. Þetta er nú eiginlega fyrst skipti sem ég hef bundið heyja á þess að hafa snúið í. Bændur eru alvanir að takast á við áskoranir tengdar veðri. Vegna hlýjenda síðustu daga hefur snjóa leist skyndilega. Ár og lækir eru því fulla vatni og Eyjafjarðar á flæðir við bakka sína og inn á tún. Já, það var náttúrulega tiltölulega kalt í maí og fyrir hlutann í júní og svo hlýnar og þá snarekst vatnið í ánum og fáum vatnið upp á velflöstunni og þurftum bara að heyja. En hvernig er að heyja í roki? Það getur við reynst erfitt sko. Við reynir að hreyfa heyið bara sem minnst þegar það hversir. Og svo bjóst ég ekki við gulri viðvörun en hún bættist við þannig að nú verðum við bara að býta. Segja má vikulöng hitabylgja gangi nú yfir Austurland, hitinn fór víða vel yfir 20 stig í dag og að fjölmargir lagt leið sína austur á land til fundar við góða veðrið. Veðrið ætlar aldeilis að leika við austfirðinga þessa vikuna. Á Egilsstöðum er spáð yfir 26 stig að hita í dag og hér á Seyðisfirði er fólk að njóta veðurblíðunar. Planið er að fara í fjallgöngu og bara svona að skoða bæinn, sko. Já, eða ekki bara? Jú, skoða bæinn. Já. Njóta þess að vera bara hérna í fríi og í góðu veðri. Og fallegri náttúru. Alveg rosalega fallegri. Fallegur bær. Yndislegur.
Og í lóninu hittum við hressan mosfelling, komin alla leið austur til að njóta lífsins. Duttum minna á Seyðisfjörð í gær, road trip, best að vera hér. Þú ákvaðst að stinga þetta sunds? Já, ég meina, þú veist, það er svo heitt úti, kallum minn. Ekki er þó óhætt að dýfa sér hvar sem er. Gefin var út viðvörun við Eyvindará, þar sem vinsælt er að stökkva úti á góðveðristögum. Nú eru miklar leysingar og áin vass mikil og straumhörð. Erlendir ferðamenn sem við hittum höfðu hins vegar ekki frétt af viðvöruninni. Hitinn jókst þegar leið á daginn og náði 26,2 stigum á Hallormsstað. Í Atlavík var fjöldi fólks komin til að njóta lífsins og leika sér á bökkum Lagarfljóts. Ég er búin að vera að vaða og svo er ég búin að fara að hjóla á hana. Er fljótið ekkert kalt? Jú. Og sumir fengu sér blund í mollunni. En það er engin sól í dag? Ekki dag, nei. Það er eiginlega bara gott. Það er svo heitt hérna. En sólin er hérna alveg til 10, sko, ef hún er í boði. Lognið hérna á fljótinu í gær og sólin speglaðist í, það var æðislegt. Það er bara dásamlegt hérna, algjörlega að vera hérna í Atlavíkinni. Það er bara dásamlegt. Og enn höldum við okkur við veðri, ætlum að kíkja núna í kortin. Sunnan og suðvestan 5-13 metrar á morgun en 10-18 norðan og norðvestan til. Gular viðvaranir í gildi vegna vinds. Áfram dálítil væta landið vestanvert og hiti 9-14 stig en léttskýjað austanlands og hiti upp í 25 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Evrópumót karla í fótbolta sem verður alls ráðandi í íþróttafréttum kvöldsins hjá Eddu Sif Pálsdóttur. 16 liða úrslitin klárast í kvöld. England og Þýskaland mættust í fyrirleik dagsins. Heimsmeistarar Frakka eru sárir og svektir eftir úrslit gærkvöldsins. Og hollendingar eru þjálfaralausir eftir að hafa ekki náð markmiðum sínum á mótinu. Þetta og fleira til í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Aurskriða féll á tvö íbúðarhús í Varmahlíð í Skagafirði síðdegis. Húsin voru mannlaus en útlit er fyrir að töluvert tjón hafi orðið á þeim. Börn eru óvarin fyrir delta afbrigði kórunaveirunar og því ættu stjórnvöld að íhuga bólusetningar barna þegar frekari niðurstöður úr rannsóknum á bóluefnum liggja fyrir. Þetta er mat prófessors í ónæmisfræði. Aðsókn í Tækniskóla Íslands fyrir næsta haust slær öll met 700 nemendur fá ekki skólavist, þar af helmingur þeirra sem ætlaði í nám í byggingarfræðum. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu segir dómsmálaráðherra ekki hafa farið út fyrir valdsvið sitt með samskiptum í Ásmundarsalarmálinu. Ráðherra spurði lögreglustjórann á aðfangadag hvort afsökunarbeiðni kæmi frá lögreglunni vegna umdeildrar færslu málið. Hiti fór yfir 26 stig á Austurlandi í dag og brugðu sumir á það ráð að kæla sig í hitanum. Gestir í Atlavík voru fegnir að sólin væri í felum á bakvið ský því annars hefði orðið allt of heitt. Áframfréttir á rúv.is og fréttatímar í sjónvarpi og útvarpi á sínum stað klukkan 10 í kvöld. Við segjum þetta gott í bili, takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.